Pamiarsa, dudonan karya pujawali mancang karma utawi ngusaba demel ring Pura Ulun Danu Batur, satunggilan ring pamargin upacara sane magenah ring Pura Tirta Mas Mampeh. Tetujon upacara puniki wantah antuk nglungsur wara nugraha Ida mangda kaicen kasukertan, utamanyane ring widang pertanian. Dudonan karya kakawitin antuk ngiterin pura, sane kairengin olih makasami krama pangempon, taler samian sarana upacara. Sadurung sarana upacara punika katur majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa. Pangemong Pura Ulun Danu Batur, Jero Gede Batur Duuran nyobiahang, tetujon upacara puniki wantah antuk nglungsur wara nugraha majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa, mangda ledang ngicenin karahayuan majeng samian krama. Napi mawinan akeh geginan saking krama pinaka petani sane kantun kapialangin indik pangarga asil pertanian sane kada kakantenan sayan nedunang. Tetujonnyane wantah Ida nunas titiang sareng sami, titiang nunas ica ring Ida sareng sami. Mangda Ida micayang merta, sida jenek. Ida micayang merta. Mangda sida Ida ngicenin panglelemek, sapunika tetujonnyane. Lintang bakti papenek sane sida katur rena samangkin. Sedereng katur punika kamargiang bakti mapapada penek. Kalanturang raris malih jebosnyane Ida Betara katuran bakti penebeng. Punika nunas icayang ring Ida Siunan sareng sami, Ida Betari Ulun Danu Batur, sida tedun ala lingsir ring wewalen duene, punika tempek prawalen wastanyane. Lintang punika Ida ala lingsir ring wewalen, dadosnyane titiang nunas ring Ida, sapunapi pamargin titiang sajeroning pamargiang usaba demel puniki, dumugi mangda kaksi, saha Ida mapica saraning merta. Kaaptiang majeng para krama taler mapinunas majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa, mangda ring pamargin karya puniki sida mamargi antar sidaning don. Gunung Sari beberas Gunung Sari, lintang punika Ida mamargi, wus punika dados raris para panjak sareng sami, utaminipun krama subak titiang sane nguntap sareng sami mabuat pisan punika jagi mamitang pacang kamargiang ring pabianipun suang-suang. Ida irikalah genahnyane, Ida micayang merta sareng sami. Nunas mangda sida lanus, tan wenten marana, diastu wenten marana, kantun punika karit sida kantun tunas antuk pangupon-upon sane gumanti pacang tunas ring Ida. Pura Tirta Mas Mampeh pinaka silih tunggil pangider Pura Ulun Danu Batur mawinan kantun madue paiketan. Jaya Kesuma, Bali TV.